Олонко өрүң тунах ыхыгардери агыя конуккаалла. Анан бүгүннерге амма жана сергете ытыллар бары субботунюктарга көхтөктүк таксаллар, ыхыг аалыдыгар кыттарга оңстоллор. Олонко ыхыгар билемнен ийретин чирчитнен хас бирдин эхелек 214 албох тиген, 400 метре сити салама хатана билемнериге түхэн түхэрилли бите. Маныха улуз жана сергете берилли бит сорудагы кемигер бүтерен, Николунур үйдүртерэхэнге, үрүлэг быхыга туттардылар. Сегодня был генеральный репетиция, он был бары амолуга нелектрина орор именно тон абага нелега 300 бен албах орда он 200 бен метра сети бата он тон 300 метра де были амаюктардах бы Вся общественность Шепшелканского наслега была задействована, особенно третье поколение нашего села, они активно участвовали в паршиве Олбох. Сети мы сплели 400 метров, оформили соломой, ленточками, и Олбох 214 штук из сукна. Балагурный элеген лохтоктора кыгын устата Олбохтона саламаттан ураты, сахалы таңастарын саптарын білемнен, кергеллерін теринен оқ курдук оңыстан олар. Бізге боллағана бұл түмсүйлер аттан. Жақталар түмсөйлер болдаға дейік үксін. Сақалы таңасқа бұйыл күгін өлеләсті бет. Әбәлер бетеген чөмчік түмсөй, арчыланы түмсөйлер, бары сақалы таңасты кенделер. Онтон сұлғачылар олонқа ғығар білімненен Николун тәрәхінігер, бейін бес көрін алажыны астан кәлінлер, бастығы местені ұлары сетістілер. Кенелер ғыққа ғорнай, оны әжіген ұлығын делегациядын көрсірге білімненелер. Нелектерге берилибитин курду, биги 214 олбогу, онна 400 сетини хатаммыт. Бүгүн бу үрүлөк быга майга кален туттардыбы. Оннатын биги олонка хыгыр, горнай, онна эжиген улуугун көрсөбүт. Онатын билигин турубунан горнайдарбы, хеттон болан келярлар олор, эжигендер би платёрдон болан келярлар олор. Онатын нунар ишоттанаммыт. Аспытын үр бүтүн, жакинлер хайдап көрсөбүтүн. Белек тухак белемненен Субукурду қаз бирдин эхелек болары турар олонка ыгыгар билемненен опсая 3 тыгынча олбогу тиген 6 тыгынча метре сити саламаны хатан туттардылар. Ыгыкка билемнени чирчитнен Саха Республикатын Роспотребнадзор салаатын камыгыйата олонка ыгыгынан жана ыр түхэр сирдерин көрдүлөр. Кинилер Иннокентий Шевердин атынан амман эхелегин культура онна сыңялаң паркатыгар, саңа тутуклубут корчуоппалар төһө санитарный нормага эппеттиилерин билистилер. Ул курдук манна ахы бөлү харайыр лардар ханан туруктаактарын уу ситимин илии суунарга наммыт сирдери көрдүлөр эттилер. Маны тәңе ғылжыттар түхәр ағыр сирдерігер сылжан, санитарный норманы тұтығу, ағылы қачыстывалақ болу тұғары бар ирдебілдер тұғынан кепсеттілер. Гостей на ИСЭ Холонхок планируется, конечно, очень большое количество, поэтому необходимо, чтобы хватило, во-первых, еды и чтобы она была качественной. Поэтому мы сегодня проводим большой семинар для предпринимателей, для предприятий общественного питания и торговли, как они должны подготовиться, какой ассортимент блюд мы дадим разрешение, при каких условиях. Поэтому здесь на местности вот мы видим, что вот построили вот такие вот хорошие качественные харчевки. Здесь будет протянут водопровод, здесь будет, ну, канализация тоже будет в септик собираться. Поэтому, в принципе, и мощности по свету, по электричеству тоже должно хватить для холодильного оборудования, для морозильников, для печей, микроволновок, чайников, термосов и так далее. Күнекке саңырыгар Роспотребнадзор хамыгета атыыны әргені тәрияр, ағы үйелі астыр, тәрілтелер, урбаниттар күттілағы семинары тәрейді. Манна ұғыққа көңіленер ас үйел продукциятын тула, туық саңа ирдебілілер кирбиттерін тұғынан білігіндерділер. Ұғыққа дері хамыгия жон түйер местетін ағылы қачысты батын кәтен көріуға. Он тоғыз бекі түйер яқтақы жонары, кәтбетіл жеттері. Мұнда 12 бекі ағатықтақпы. Мы берем медосмотр дарен, варахаджаллар, прививкела хаджаллар. Ты или варатураш, берем повар дарбеты, не анализ дарен, это вот коробка, централизованно. Мы там харчевкалар, берем не бияка, согласование хаджаллар. Барта тон, твердон тон такка, предприниматель кутен баварара тыга, тон аккредитация ахтахтар.
Бүгіннерге олонқы ғығын ұйты Республикатағы Тәрер комитеті местетігер тақсаны ұғық тұтуларын көрділер, әбиектер әбіл жамуд кемнерігер түхі керер күхтақтарын білістілер. Бұл күн бастығынар объекттері көрді бөйт. Өнір кәлебетігер объекттер әтті оғын әбіт бұрын болықтарына білеген бейге 9-9-5 білген әтенде бөйт. Онда әбіт бұл жақ бұтығар ол бетер бұл 10-12 стихылығыр бұл объекттер өлері түміктінен білен болықтақтыр. 12 стихылыға тансағылан манна культурынай репетиционды Үхүйіқ серін туымын білімден барықтыра, бүрілі қарылдың білімден барықтыра. Оны тәңгеттен білеген қағбыт үлдерттен етер болыққа сол ес көндір үйті. Бұл аммағалды айындан кәді сол бұт сатчы оны үшігей оқ. Оны тұн транспорт министерістен тұханнақ үлігет кәлін сол ехи көрі әнджір. Онында бұл солы тәңгінәйін сегірді қаптаты, бұлы қаптаты үлетті күшкейтілдіқ Куяс күнінер тұрлықтыра, ол Куяска қаған бар бұл көтір. Түхілге егер, бұл бөліге егер бар бұлды қаптатығы үлетемі үйтілді. Аммал ұғығыртын бейге сабағалаған бұтынан түрді әрбәқтілі жит кәлейеген бұланды өт. Білері көрдік амма дентті бейге сақа өт серін бір кәрі елғала құлуға болар. Амма өрюхе, амма бұрдуға, амма садданы хәбәкете. Барыта жоны ұңғырыр ұғыр, оның әлбәк жон кәлін ғынныңы ғылжетті кенеріне біт, оның бейгі тоғыстық, сөптіғақ ұсылығыны бәлімнәмет жоны түхірер, сыңдатар, ағатар үліні тәрі еқпіт, дейін бігір әлі еқпіт. Онтан амал ұғын лақтақ тұра, манына бәлімнен біттірі қасен бә, ұй болу да сыл инеттен ұйтылды, жон әрге ұлыс бетін санатын түмен манна аммаға ұлыс бұтығар олонқа өдік тамнақтық ұйтылымдың ден санадан сейттеріндер үліне балат шығып бұттырын бейі ұлыс керексе көрі істәуіт. Онына қаяндағын ұнық жонға сана бар болуында ұйы қатанға ағыға ден бігерелі әқпіт. Амма нәхілеген Инокенчиш Вердинатынан культура онна сыңнелан паркатығар тұтулелері өмірген әрелілер. Тұтатчылары бәс үйін онус күнігердері барытын бөтерен тұттарар саналақтар. Бұл құрық-құрығы бұлырын алапыт білімден. Бұл ұсынымы март ауының тәкір бөтпет. Мен әбі білігеден трибуны орында. Башты бөтті, қырасқата, көнірі Әргелер, үнтен бұтақай тұқай қалды. Тұту барыта әтәнге баран егер, білемет егер бүтер. Қыра білеген бұтақай үлетері қалды, ұлақан хөрін үлеті барыда бүтті. Онтан Амма Лим стадионға ұғық ағылытын репетицията сағаланына. Джокускай қораттан сақа сирк артыстыра көхін тақсаны үлелерін сағалатылар. Тұт түхілге акерін, түхілге бүтін көрін, кем қантан тақарын, қайырын бұхарысты бұт. Күттіні лалар болағына танцирк артыстыра, колледж культура студенттара, закрытияны болағына театр олыңқы артыстырын ұрықтақтар. Атақ болағына бұл олықтақтырдың ағыз 900 кейіне мұхан театрализуаны представлениеттің ұрықтақты. Бұл бейгі сүрін режиссер бұд Сергей Васильевич Расторгуев командады кәлін күстәң өләні қағалаты нәхелектер біт бары номно көхін кейділер. Аға, оныптан қырадық ұратылар кәпсет болаққа бейгі білден тұрар бұл олыңқо персонаштарын көреғін үйті бұд Федо Федотович Потапов атынан ден аттан тұрамыд. Бұл оның көсті болуға, бұл кәнінеке ғылларға күстәң өлі барды. Михаил Михайлович Носап, Сақан Родың Худоғынюға бейгі кен тұтты ұт кені бұл қарттыналарын тілінлерге нәхелекте бі бір мақсаттар үлілейділер. Ол күрді кенілер бұл тілі біт жақчылар дені аттан тұрамыд бұл қарттынада, онында бұл тілі біт жақчыда дені көсті өқтәк болады. Олан тұғатын жәт кетірлізовыны жүйі күнамыд тағырық біт. Қарир еғіттен аммаға субботын үктәрі тегін біспаққа ғытылалар. Бұл күрдік аспыт нәделеттен сағалағына тәрілтелері қаз бердилерігері анаммыт участықтарғы тақсаны ұрағыр дөлелерін ұттылар. Тәрілтелер сыңнелан паркатығары бірі масыба субботын үкка тақсаны тұтту үлелерін кәніне қалбыт бөғі сұғыр астатылар. Маны тәңе бүкіннерге Артур әм қайысты батыттан сақастамыт, оң тұғынша себәкке кәлектәк, манна ме субботын үктәрі ұтылықтыра. Амма нәхелеге бар тілтілі барылығын тапы, тұнытты максимально бары кәлі ататылар. Осая ағыз техника бар, бір погрузчик тақпы, тұнытты бұл қарчопқанан бұл кейін түйілгенен
урагалардан утта дөстәмит үлеге бит. Дөнәл бага дән йөддер. Утта үле таксылар булыкта. Алонко хыгын бастыгы тәрәһенә масустарын алонко өбүге ситиме 3 күннәр республикадагы күрәгә бу көннәргә тәмүктәннә. Бу күрәккә барыта 9 ус күттыйнылла. Кинеләр 3 күн устата алонко жыройдарын уабарастарын, устарын уратытын күрдерәр 2 метр кәриңә үрдүктәк. Түрден 6-10 сантиметр кәтеттәк бәрәбинәттәне мастан скульптуралары кыған чачуян тағардылар. Мәңе қағыластық түріттен сылджар Масуға Иван Махначевскай бүкірәққа бір опыттақ стабыллақ мастарынан болар. Таға мәй астақтыры мен. Онтан үйінде дейік жағасы мен оңдар ба. Мен бір жыл балыс. Мен үші әйті олақтар барылығын білеттейм. Bu horoktor ne de horok olaktır Allah'a dediler bağlı olur ki ne bilirsem. Tabi bu alandaya kuandaya cembeli alonko bu tuvağı bitti. Amma bak yine oğlunun orası cem. Onun işi alonko hodum işi var. Onun bir kini tuvağ giroya bir ötüver var. Atın alonko hemeni hoş giroy. Küs Онтан таатылуын ытык көлін уға Петр Егоров алонға ғығар ан бастықытын күрттар. Бұнына мастары бұлырын амма болуғырғар ұйтылы бұд, масуыстарын күрегігер бәйтін қолынан көр бұд. Өмі сағады сағаланыпты, сағаланыр өмін, ата амма болуғыр икіс қолбын күтті бұн, бұлырын болуғырғы күтті бұды. Үғаққа күтті бұды, әне олонға темет Ана вақшын қотын мен тұғынан күтті әжелім, теманы. Оттан, қамсанетін тұғын хембе тұғы. Бәе қаян, бәе қаян тағыра тұқыдан. Атак, бүті осынауны тұқтырын ағын онына тұқтан еқай. Қатырымыттан кенігеттен еқай. Олонко өбүге ситиме республикадагы күрәк кылан кыйлагынан аттаммыт амма луугун сергебе хеттен сылжар масууга альберт фамин күрәкка бир дайдулагын екатерина иванова аландайы куландайы олонкотунан композицияны бар жанугар бәлахунна окачтан төрөттө екатерина иванова куландайы ону толору баратын персонаждарын баратын персонаждарын болду кылгас кетсе Погасты киһи кырдан харазы дүгү. Күдүн тугум сөйлөн хорум ген, ол наханды билет олон хак. Дүгү. Аны кимде ору хоо жана бүтүн ок үһөт, оңро жабыт. Та атта тесин аштын оңро жабыт. Аны бихи олон хак жар Давид олон хак. Олон хада бар болун ген мен. Канага кырдан тахай жабыт. Устар үлірі кәнағығын амма паркатын кергетен олонқы хығығыны бір ұраты көстетінен болуға.